Long live! Long live, long live! Tipra Mothani bana rom phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Juda juda party yakarwi Tipra Mothani bana rom phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini ang or jaga o chwng phaikha ani netritwo o 19 family 57 voter. Chwng phaimani karon khe obono tini chini Maharaja ni samung tangmano naiwi chini thangsungno naharwi chwng phaio. O thansa ni marino chwng naiwi phaio. Hwnkhe chwng jate tabuk chwng chini bukung bara rok jotono ang kobokna muchungo. Chwng o thansa ni yapri no romwi chwng jate bwskango o samungno chwng teibo Maharaja no logi ri manani bagwi aswk nangthun, hambai. Ang hambai chini social media no chwng bai tini kwrwngwi tongmani bagwi. Chwng tini chini 29 Krishnapur constituency bai khobjak chini Holodia ADC village o, chini Holodia ADC village o kaisa joining program tongo. O jaga chini Amitabh Debbarma ni netritwe 19 family 57 voter joining rikha. Ha tei dophano hamjagwi, Tiprasa rokno hamjagwi, chini bubagrani yapri no manjugwi bubagrani yapri no senani hinwi phaijak. O jaga phai manjak phaikha chini TTAADC ni Honorable EM borom gwnang Sir Komol Koloi, tai chini Kalyanpur ni Block President chini borom gwnang chini Gaurav phai manjak phaikha President. Omo hai kheno oroni bisini Chairman chini borom gwnang Budrai, Dasondi, Krishna, Ramesh, omo hai khe kwbangma leader ni bisingtwino borokni twi dulmani kaham, borokni naharmani kaham, borok jekunu dabi dawa phaibo niji soi naya kwrwi, niji soni netritwe khaya kwrwi, jonogonno dabi je phaibo joto baino miliwi, baglaiwi choliwi, ha tei dophani kokno samani bagwi. Amo hai kheno onyo party khai tong phano chini Amitabh, takhuk je Amitabh tongma bo 19 family 57 voter tubuinai, je bini logi song, bini songothonni borokno tubui phaikha. Tamni bagwi hinba bini sago bo Tiprasani thwi tongo, bini sago bo ha tei dophano hamjakmani thwi tongo. Amono no bo tong maliya, onyo party khai dabi dawa jespan man tongra thun, ha si chwng ha kwrwi khe chini bongsogoto kusung kusung kwlwgwi kwmai thana hinwi nai hamjagwi bubagrano tai chwngno jotono yapri thansa, phan baksa, pal baksa kai samung tangnai hinwi tini chini takhuk Amitabh phame bai chwng belai khatong laijak, Holodia bisi khatong laijak, amo hai kheno teibo kwbangma bisi o chini Tipra Motha o joining rinani bagwi phone twi kwrwngwi tongo. Bwskangni ADC election wngthun, village election wngthun, jotono Tipra Mothani je bubagrano o jagani hoiteno kwplai khainai, sudu Holodia simiya, sudu Krishnapuro simiya, sara Tripura rajyo ono Tipra Mothani flag no chwng sarina bagwi, bubagrani mwkhangno chwng sarina bagwi chwng jotono thansa khe yapri selai tongo. Hambai, bubagra long live, Tipra dopha ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun. Hambai, bubagra, hambai.